Haberleri başlayan zirve masasında her bir tanış teşekkür ederim. Sayın Babamızda Altarışçı'nın бүгін біздің Кикопро ұлфаралар иығында сектор рахбарының басшылығыда сайяр қабыл болып өтті. Бұл сайяр қабылда құдудымыздағы пұқараларының көптен бері қинап келеткен мамаларыны, тәкліфлеріні тыңлап, халқылыш чараларыны бегіледі. Сайяр қабылымызға түмәніміздің халқы қабыл қанасы басшылығы еркін мәйеке, үшкішілер қадымлары, Сектор рахмары Дышадака Ибрагимов басшылық қылды. Ва түмәнімнің хакімінің орынбасары Алишерке Юлдашев. Түмәнімізде барча идара ташкілатлар рахбарлары, банк қадымлары бар, хаммасы біргәлікті худудымыздагі муамаларын еш үшін тәшіріп берді. Кредит мәселесі бойынша Банк қадымлары таманынан бәрчі қандай ел білен алышлары, нечі фаизден алышлары, хамасы толығыча түшінтірілі. Бұл мәселен, мәші мәселелер үзестен, сайар қабылымыздан құдудымыздағы бәрчі фұқаралар бұндан мәмнің болды. Қинап келеткен мәселе хамасы қалбылыш чаралар белгіленді.